א גוט מארגן, ערב שבת קודש, פרשת תרומה, מען גייט יעצט לערנען השלמת הפרשה, מען גייט לערנען יעצט משניות, מען גייט לערנען גמרא, און מען גייט לערנען זוהר, און מען גייט לערנען מוסר, און הלכה, הלכה, און הלכה און מוסר. so וויבאלד ס'איז ערב שבת און ס'איז נאך אלץ אין די קורצע ווינטער פרייטאגס גייט מען נישט מאריך זיין צו לאנג, נאר אפאר זאכן, קודם כל כ'האב צוגעזאגט אז מ'גייט רעדן נאך אביסל פון די ארטיסטן דא פון אונזער ישיבה, האב איך געוואלט דא איז דא נאך איינער פון אונזערע בעלי מלאכות פון די, אזוי ווי בצלאל האט די אייבערשטער אריינגעלייגט א רוח פון art אין אים ער זאל קענען דיזיינען די משכן, האמער עס דא מייסטער ווערק פון אונזערע תלמידים דא, ר' דובי, ר' דובי האט געמאכט דאס, יעדער גייט תיכף זאגן אבער ס'איז גארנישט, אפאר דובי'ס דא, מזל דוב דוב, so דאס איז איין איין beautiful בילד וואס ער האט געמאכט, און דא שרייבט ער ורחמיו על כל מעשיו, א רבי מיינט דער וואס האט א טיפע רחמנות אויף יעדן איד, מיטפילן, טראכטן, טון פאר א צווייטן איד, ביסט א לעכטיגע צדיק, חזק ואמץ, ברודער, געב א גוט ווארט פאר דיין ברודער אין נויט. דאוועלע. איז איין בילד וואס ער האט געמאכט, און דאס איז מער א new age piece of art, וואס איז מער, איך ווייס נישט וועלכע מין נאמען מען קען זאגן אויף דעם, ס'איז מער אזא new age abstract modern art, but ס'האט זייער אסאך שיינע טיפע זאכן אינאייניג, און יעדע corner איז אן אנדערע זאך, א מענטש מיט קאלירן פילע, ס'רעדט ווערטער אן קיין שטימע, אלע קאלירן צוזאם ווערט א הערליכע בוים מיטן שטאם, דאוועלע, אדר תשפ ו. אזוי גייט מען פארטרעיען נאך און נאך art דא, אם ירצה השם מיט די טעג. מענטש קען אריינשיקן אויכעט אוודאי. ווער ס'האט דאס, מ'גייט אימפארטן יעצט אז מ'לערנט וועגן די טאלאנטן פון, מ'רעדט ווי די אייבערשטער זאגט אז בצלאל וואס און אהליאב וואס זיי זענען געווען די וואס זיי האבן דיזיינט, די designers פון די משכן, וואס די אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין זיי א כח פון art, אז זיי זאלן קענען זען וויאזוי עס צו דיזיינען, איז יעדער איינער באקומט אין דעם ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, איז זייער אסאך מענטשן האבן אין זיך די טאלאנט פון art, און ווער ס'פון אונזער, ווער ס'וויל מאכן any art וואס האט צו טון סיי מיט חק ר' יואל, סיי מיט די פרשה, אדער סיי anything, א משנכנס אפילו, וואס איז די ultimate אידישע art איז א משנכנס און א סולם, דאס איז געווען די אידישע art וואס איז אייביג געווען כשר וישר. but any art וואס א מענטש האט וואס וויל אריינלייגן מען קען עס שערן דא מיטן עולם, קען עס זיין א שיינע קידוש השם און ס'גייט ווי הייסט עס encourage ן מענטשן צו נוצן זייערע talents, ס'דא מענטשן וואס זענען זינגערס קענען זינגען ביי חתונות, ס'דא מענטשן וואס שפילן קענען שפילן ביי שמחות, אבער ארטיסטס חוץ פון מערכה ביים רעבן ווען מ'לייגט ארויף די גרויסע דריידלעך פון די עוזר אילו הצדיק איז נישט דא עכט ווען מ'קען portray ען די art, so וויל איך זייער שטארק encourage ן ווער ס'איז אן ארטיסט, האטס נישט מורא, נוצט די talents וואס די אייבערשטער האט ענק געגעבן, מעשי חושב, און זאלט מאלן beautiful זאכן, און ווער ס'וועט מאכן שיינע זאכן וואס איז ראוי לעלות על השולחן החק, העל איך עס אם ירצה השם ארויפברענגען דא, און עטנס אלע, אונז זעמיר אלע תלמידים פון די הייליגע לימודים וואס די ארי הקדוש האט מייסד געוועזן דא פון חק לישראל, און אונז גיימער מיט דעם ווייטער גיין און מ'וועט ברענגען משיח'ן צוזאמען. יעצט האב איך געוואלט אויכעט welcome ען מיין איידעם מיט מיין טאכטער וואס קומען פון צפת עיר הקודש ווי זיי וואוינען. מיין איידעם שמילי איז א מנהל אין די מוסד פון שלום רב וואס איז רב אבשי וויינגארט איז דארטן די ראש ישיבה און ער איז דארטן ער טוט א מורא'דיגע עבודה כ'הער צאם פון יעדער וואס גייט אויף צפת פארציילט מיך צוריק מורא'דיגע גריסן דארטן, די בחורים פון די ישיבה לערנען דארט מיט אזא מין מורא'דיגע חשק, מיט אזא זאך אז איך האב שוין חשק אפילו זיך אריבער צו רוקן דארטן אהין, און די תלמידי הישיבה פון דא ווער ס'וויל קען זיך מיטכאפן אויכעט, אבער אם ירצה השם עוד חזון למועד. אבער ער טוט א מורא'דיגע עבודה דארט אין צפת עיר הקודש, און איך בין זייער proud פון אים, יעצט קומט אבער די חתונה פון זיין ברודער יענקעלע, וואס אונז ווישט מיר א מזל טוב וואס מיין רעבעצן די הייליגע אשת איז געווען שדכן און און די שידוך געטון מיט מיין ברודער מיין שטיף ברודערס טאכטער זאל זיין געבענטשט ר' לייבי און מזל טוב די חתונה גייט זיין די קומענדיגע וואך איז במילא וויל איך זיי באגריסן און מיין טאכטער וואס איז אויכעט א מנהלת אין א seminary וואס זי עפענט אויף יעצט צוזאמען מיט די רעבעצן אבשי וויינגארט וואס זיי גייען מאכן א seminary, א קורצע seminary פאר די אלע וואס ווילן שיקן די קינדער אין סעמינאר אבער זיי ווילן נישט שיקן פאר א גאנצע זמן ווייל זיי ווילן די קינדער זאלן אנהייבן צו ארבעטן דא, אבער זיי ווילן נאך אלץ experience ן. די סעמינאר ווי מ'לערנט אלע רוחניות'דיגע זאכן און אלע הערליכע זאכן וואס א אידישע טאכטער דארף זיך גוט אויסלערנען, און מ'וויל עס נאך טון אין הייליג לאנד אין עיר הקודש צפת, איז קען אויך זיך איינשרייבן, די פלאצן זענען גאנץ limited וויבאלד אין צפת איז נישט אזוי ווי ריזיגע buildings נאר עס איז זיי האבן דארטן א limited זמן, מ'וועט ארויפלייגן דא מערצעשעם די די פלאקאט אז ווער ס'איז אינטערעסירט אין דעם זאל טאקע זיך ווארעם אנרופן און שנעל ווי פריער זיך איינשרייבן, און דאס דאכט זיך מיר אז דאס גייט זיין ביז די הייליגע טעג דורכאויס די זומער אדער פארקערט, איך געדענק שוין נישט פונקטליך די זמנים, מ'קען קוקן אויפן צעטל דא, און כ'וויל ענק נאר איין זאך זאגן, lucky איז דער וואס ס'גייט אריינגיין אין דעם סעמינאר ווייל זיי גייען זיך לערנען זייער אסאך הערליכע זאכן ברוך השם, מיין טאכטער איז קיין עין הרע אן א unbelievable ברוך השם, איך אויב איך מעג זאגן אלס א טאטע, זייער זייער proud פון איר, און די רוחניות און די גשמיות, איר גאנצע גשמיות איז א שטיק רוחניות, און איז ברוך השם זייער געלונגען און זייער א איבערגעגעבענע געטרייע, און אלע וואס קענען עס מעיד זיין, די וואס זענען אירע students קען מעיד זיין, און די וואס ווער עס ווייסן אין צפת דארטן, די איבערגעגעבנקייט און די געסט וואס זיי האבן יעדע וואך שבת אין צפת. אשריהם ואשריני ואשרי לי ואשרי לכם, וואויל איז פאר יעדן איינעם. זאג אים, גיימיר אריינקריכן גלייך יעצט דא, וויבאלד ס'איז ערב שבת ווי מיר האבן שוין געשמועסט פריער, יישר כח נאכאמאל פאר די sponsors, און כ'האב געמאכט יעצט א זאך פאר ביז פסח גיימיר מאכן אזוי, ווער ס' sponsor ט פרייטאג און ערב שבת, גיימיר מאכן וויבאלד ס'איז יעצט ביז מ'רוקט די זייגער איז עס ווייניגער viewers צווישן די פרייטאג ליל שישי און פרייטאג, העמער מאכן אז ווער ס' sponsor ט ליל שישי גייט מען אויסרופן סיי ליל שישי און סיי פרייטאג, ווער ס' sponsor ט פרייטאג גייט מען אויך אויסרופן סיי ליל שישי און סיי פרייטאג, איז במילא וויל איך נאכאמאל זאגן א שכוח פאר די אלע sponsors, סיי פארן sponsor ר' דוד טעסלער, לעילוי נשמת מרים בת עין שם, וואס ארויף לייגן דא, און לאמיך זעהן, לאמיך, זיי נישט lazy יואלי, זיי נישט lazy, א מענטש האט גע sponsor ט, טוה עס, טוה עס, טוה עס fully, come on, זיי נישט completely lazy יעצט, ס'וועט דיך נעמען נאך אפאר סעקונדעס, אבער עס איז טרעפן דא און עס איז אויסרופן צו זיין א טובה פאר די נשמה, ר' דוד טעסלער, לעילוי נשמת מרים בת מנחם יוסף, אין מים אלא תורה, מים ראשי תיבות מרים בת מנחם יוסף, וואס די יארצייט איז געווען יעצט ג' אדר תשפ"ב, איז ער אוועק. אה, יעצט איז געווען א ביטערע יאר פאר מיר אויך, דעמאלטס איז געווען מיין ברודער איז אוועק, דעמאלטס איז נאך, יעצט וועל מיר רעדן מערטשעם נעקסטע וואך. okay, so יעצט, און נאכדעם אויך א שכוח פאר ר' מארי ניומאן, און א שכוח פארן אנדערן הרוצה בעילום שמו, וואס האבן עס ביידע מנדב געווען לעילוי נשמת מיין ברודער, מיין טייערע אומפארגעסליכע זיסע ברודער ר' שלום ברוך יודא מורי ורבי, בת, ר' שלום ברוך יודא בן מיין חשוב'ע טאטע ר' יוסף יחיאל מיכל. יעצט גיימיר אריינגיין גלייך אין די פרשה תרומה ליום שישי, פסוק קאפיטל כ"ו, פסוק י"ג. והאמה מזה, מען רעדט נאך אלץ פון די פון די די פיראנגען דארטן, די יריעות, די אייל פון די זייט, ס'טייטש פון די דרום זייט, והאמה מזה, און די אייל פון די אנדערע זייט, ס'טייטש די צפון זייט, בעודף, דאס איז די איבריגע באורך יריעות האוהל אין די לענג פון די יריעות המשכן, so די יריעות עזים זענען 30 איילן אין די לענג, דאס איז צוויי איילן לענגער ווי די יריעות המשכן. יתרוח זאל זיין נאכגעהאנגען אויף צידי המשכן אויף די זייטן פונעם משכן מזה ומזה, פון די זייט און פון די זייט, ס'טייטש פון דרום און פון צפון, זאל זיין לכסותו אים צו באדעקן, ועשית מכסה זאל זיין א צודעק לאוהל פאר דעם אוהל, ס'טייטש איבער די יריעות עזים. עורות אילים מאדמים, פון הויט פון ווידער וואס זענען געפארבט רויט, מען רעדט פון ווידער, שכוח פאר אשר ווידער וואס געבט מיך זייער אסאך חיזוק, און ער האט מיך געזאגט מורא'דיגע זאכן אויכעט, וויאזוי ער איז ער סתם אזוי ער call ט מיך איין טאג, אשר בן רבי אברהם דער ראש הקהל, יואלי דו האסט נישט קיין אהנונג וואס דו האסט געטון מיט מיך, מיין זון, מיין משפחה, די גאנצע עולם, אונז האבן אויפגעלעבט, אונז זעמיר ממש ס'איז א נייע וועלט, שבת איז א אנדערע שבת, וואכן איז א אנדערע וואכן, אונז רעדן מיר וועגן דעם, אונז לערנען מיר דאס, איך הייב מיין טאג מיט דעם, איך גיי נישט דורך קיין טאג וואס איך לייג נישט אויפן status, שכוח פאר ווער ס'קען עס לייגן אויף status, דאס מיינט צו זאגן מען פארשפרייט נאך תורה, נאך א מענטש וואס קען זיך אנ hook ן אויף דעם, און די style ווי א מענטש קען connect ן מיט דעם, און קען relate ן צו דעם, אשרי ואשרי לו. so שכוח רב אשר. כ'רעד וועגן ווידער, האב איך מיר דערמאנט פון אים, זעסט, ס'איז א מורא'דיגע זאך. ועשית מכסה לאוהל עורות אילים מאדמים. זיי האבן די הויט פון ווידער געפארבט רויט, און מכסה עורות תחשים, און די דעק פון די הויט פון די תחשים, וואס האבן מיר שוין גערעדט, פון די קאלערדיגע מלמעלה, פון אויבן, העכער די הויט פון די ווידער. ועשית את הקרשים, און דו זאלסט מאכן די ברעטער למשכן פארן משכן, עצי שיטים, טענען האלץ, עומדים, שטייענדיג, נישט ליגענדיג, שטייענדיג אזוי, עשר אמות 10 איילן אורך הקרש, זאל זיין די הויכקייט פונעם ברעט, ואמה וחצי אמה, און א אייל און א האלב. און א האלב איילע רוחב הקרש האחד, דאס ברייט פון דעם איינעם ברעט. שתי ידות, צוויי הענטעלעך לקרש האחד, שטארן ארויס פון דעם איינעם פון די ברעט, משולבות, אזוי ווי די טרעפ פון א לייטער, וואס זענען אויסגעשלייפט און אפגעטיילט איינס צום צווייטן, כדי מען זאל קענען אריינלייגן אין די לאך פונעם אדן, אזא מין puzzle אזוי ווי. איש אל אחותו איינער קעגן דעם אנדערן, כן תעשה אזוי זאל מען אויך טון, לכל קרשי המשכן צו אלע ברעטער פונעם משכן, ועשית את הקרשים למשכן, זאלסט מאכן די ברעטער פארן משכן, עשרים קרש, 20 ברעטער, לפאת נגבה תימנה, צו די זייט פון דרום. ס'קוקט אויס ווען איינער ליינט עס פון דרויסן, ווי איך האב דא אזוי ווי א shopping list, גיי קויפן Home Depot דאס און דאס, 20 דאס, 40 דאס, 70 גמ' לחם, אדער נישט Home Depot ווייל ס'איז נישט געווען Home Depot, מאך די און די זאכן, אזא list, וויאזוי מ'גייט עס בויען נאך instructions, בוי אהין בוי אהער. but דאס קוקט עס נאר אויס אויב מ'ליינט מען עס plain אין פשט, אבער ווען מ'קוקט מען אריין אין רמז, און אין דרוש און אין סוד, מ'קוקט אריין אין חסידישע ספרים זעט מען אין יעדן פסוק איז דא אזויפיל אזויפיל הערליכע רמזים וואס קומט רעדן צו אונז, ווייל ווער איז די משכן? וואס הייסט משכן? משכן איז ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, אינעווייניג אין אונז האבן מיר אזא משכן, so וואס זענען מיר? אויב אונז האבן א משכן אינעווייניג וואס איז די קרשים? וואס איז די זוהר? וואס איז די מזבח? דאס קוקטס אריין אלע חסידישע ספרים וועט איר זען, און טאמער אונז האבן מער צייט וועלן מיר אריינקריכן אביסל צו זאגן שיינע ווערטלעך אויכעט פון וואס חסידישע ספרים זאגן, אז מ'זאל עס קענען נאכזאגן ביים טיש אויכעט, אז מ'זאגט מזבח זהב, וואס מיינט די קרשים, וואס מיינט די תחש, וואס מיינט די אלע זאכן, אז מ' connect זיך מיט דעם, זעט מען אז ס'איז נישט נאר א list, א itemized list וויאזוי מ'גייט בויען די משכן דעמאלטס, נאר ס'איז וויאזוי מ'קען עס בויען יעדן טאג, וויאזוי מ'קען זיך בויען יעדן טאג. וארבעים אדני כסף, דא האב איך געזען איין ווארט פון אדני, פארוואס הייסט אדני? אדני טייטשט דא די שוועלן, אבער וואס איז די לשון פון אדני? געווענליך זאגט מען אדנא איז א האר, so וואס זאל מען זאגן דא? האב איך געזען דא אין די חק לישראל צום סוף ברענגט ער אזעלכע שיינע זיסע ווערטלעך פון אזעלכע שיינע טייטשעלעך דא, האב איך געזען דא א שיינע פשט, אדנא איז א לשון פון הערשאפט און שררה, ביים משכן זענען די אדנים געווען אונטן, און מען האט געטרעטן דערויף, דאס א רמז אז וועלכער ס'האלט זיך באמת קליין און נידעריג, דער הייבט אויף דער אייבערשטער, וארבעים אדני כסף תעשה תחת עשרים הקרש, אז מ'האלט זיך אונטן, די הערשאפט לייגט מען אראפ אונטן, דאס איז די וועג וויאזוי מ'דינט דעם אייבערשטן, ווער זאגט דאס? דער כלי יקר, קענסט נאך זאגן דאס ביים טיש שבת, ווי נעם הייסט אדני, נו האסטו נאך ווערטער, דער ראש, דער הייליגער ראש זאגט, מזבח, ועשית אונזער מזבח, איז ראשי תיבות מילה, זכות, ברכה, חיים, דאס איז די סגולות וואס דער מזבח ברענגט פאר אידישע קינדער. נו קענסטו נאך אזויפיל שיינע ווערטער דא, און מ'קען אריינקוקן דא וואס די אלע זאכן זענען. לעומת המסגרת תהיינה הטבעות, מסגרת א מענטש דארף זיך איינצוימען און ארומנעמען מיט א גדר, הטבעות קען מען אויך טייטשן התאוות, זיינע תאוות איז וואס ער גליסט פון זיינע טבעיות, הטבעות פון זיין טבע, natural, nature זאגט אז ס'איז דא, nature זאגט עס איז דא תאוות, און nature זאגט דו מוזט עסן, פרעסן, טרינקען, ברענגן, און נאך זאכן וואס א מענטש natural, מענטש, ס'איז נאך אלעס natural. אה, זאגט דער הייליגער ר' מרדכי'לע מקרעמניץ, לעומת המסגרת תהיינה הטבעות, נעם דיין טבע און לייג א מסגרת און הערשט אויף דיין טבעס, דו control דיין טבעס, לאז נישט דיין טבע דיך control ן. לאמיר גיין ווייטער, וארבעים אדני כסף תעשה, תחת עשרים הקרש, זאלסטו מאכן אונטער די 20 ברעטער, שני אדנים תחת הקרש האחד, צוויי שוועלן אונטער דעם איינעם ברעט, לשתי ידות צו זיינע צוויי הענטלעך, שתי אדנים תחת הקרש האחד, און צוויי שוועלן אונטער דעם איינעם ברעט, שני, שתי, שני, איך האב געזאגט, דאס איז איינע פון די זאכן, ווען איך בין געווען יעצט אין מאראקא, so דער וואס האט געליינט, אז ער האט געמאכט איין mistake, נישט, איך רעד שוין נישט פון א גרויסע פון א ווארט, א בית צו א ווייס, צו א גימל צו א דזשימל, האט מען גלייך געשריגן, אה! און אמאל פלעג איך ווערן זייער גע trigger ט, וואס שרייסטו? געמאכט א mistake א אות. נע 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 נע. טראכסט אריין די הייליגקייט פון דעם. די הייליגקייט פון דעם איז אז די תורה, אז ס'פעלט נאר איין אות איז עס פסול. וויאזוי ווייס איך אז ס'איז טאקע די זעלבע תורה ווי פארדעם? ווייל גלייב מיר, ווען ס'וואלט איינער וואלט געמאכט א mistake אפילו איין אות וואלט מען געשריגן. so מען לאזט נישט דורכגיין אפילו אן קיין איין שריי, צו ווייזן אז די תורה איז אמת יעדן אות און יעדן ווארט, מען לאזט עס נישט דורכגיין, מען וועט דיך אנשרייען טאמער מאכסטו איין mistake, ווייל לא תהא, זאת התורה לא תהא מוחלפת, בכלל נישט, קיין איין אות נישט, יעדעס ווארט איז completely אזוי ווי ס'איז געווען אמאל. שתי ידות צו זיינע צוויי הענטלעך, ולצלע המשכן. השנית, פאר די צווייטע זייט פונעם משכן, לפאת צפון צו די צפון זייט, עשרים קרש 20 ברעטער, וארבעים אדנים כסף, און 40 זענען זייערע שוועלן פון זילבער, שני אדנים תחת הקרש האחד, צוויי שוועלן אונטער איינעם ברעט, שני אדנים תחת הקרש האחד, און צוויי שוועלן אונטער דעם איינעם ברעט. ולירכתי המשכן ימה, און פאר דעם אונטערשטן זייט פונעם משכן אויף דער מערב זייט, תעשה ששה קרשים, זאלסטו מאכן זעקס ברעטער. ושני קרשים תעשה, און זאלסט מאכן צוויי ברעטער למקצות המשכן צו די ווינקלען פונעם משכן בירכתים, אין די אונטערשטע חלק, די מערב זייט פונעם משכן, ויהיו תואמים מלמטה, זאלן זיין צוגעפאסט צו די אנדערע ברעטער פון אונטן, ס'זאל שטימען די שוועלן אונטער די ברעטער. ויחדיו יהיו תמים על ראשו, און צוזאמען זאל זיין צוגעפאסט צו די ברעטער אויבן, על הטבעת האחת, צו די איינעם רינג וואס זאל זיין צוזאמען האלטן אויבן, כן יהיו לשניהם, אזוי זיין פאר ביידע ברעטער לשנים מקצות, צו די צוויי עקן יהיו זאלן זיי זיין, והיו שמונה קרשים, און ס'זאל זיין אכט ברעטער ואדניהם און זייערע און זייערע שוועלן, כסף און זילבער, ששה עשר אדנים, 16 שוועלן, שני אדנים, צוויי אדנים זאל זיין תחת הקרש האחד אונטער דעם איינעם ברעט, שני אדנים תחת הקרש האחד און צוויי שוועלן אונטער דעם איינעם ברעט, ועשית בריחים, און זאלסט מאכן ריגלעך, עצי שיטים, פון טענענהאלץ, חמשה, פינף רינגלעך לקרשי צלע המשכן האחד, פון די ברעטער פון דעם איינעם זייט פונעם משכן, וחמשה בריחים, און פינף רינגלעך לקרשי צלע המשכן השני, פון די ברעטער פונעם צווייטן זייט פונעם משכן, וחמשה בריחים, און פינף רינגלעך לקרשי פון די ברעטער צלע המשכן, פון די זייט פונעם משכן לירכתים ימה, לירכתים ימה, צו די אונטערשטע טייל פונעם משכן, ס'טייטש אויף די מערב זייט, והבריח התיכון, די מיטלסטע ריג, ריגל, מ'זאגט אמאל, יענער איז די בריח התיכון פון די מוסדות, וואס הייסט, די מיטלסטע, די שדרה, ער, ווארט איך האב עס אנגעצינדן יא, ס'ארבעט? ס' record ט? כ'האב שוין אמאל געהאט אמאל א מעשה וואס מ'האט ארויפגעלייגט די גאנצע שיעור, אינמיטן די טויגליכע פון ארץ ישראל, שימי זאגט, ס'איז נאר דא די לעצטע 20 מינוט פון שיעור, און איך א וואס? און איך קוק אריין זעה איך יא, ס'איז נאר די לעצטע 20 מינוט, איך האב געגעבן א שיינע שיעור דעמאלטס, איך האב נישט געקענט גלייבן, איך בין אהיימגעקומען אום איינס ביינאכט דא אין ישיבה, געדענקסט נאך? דו ביסט געווען די ערשטע וואס איז אריינגעקומען, און איך עפן אויף און איך געוואלט שוין פארלערנען, זאג וואס גייט פאר, ס'גייט זיין א שיעור יעצט? זאג איך יא, און די גאנצע זאל, אה ס'גייט זיין א שיעור, איך בין געווען excited, איינס ביינאכט, וועלכע, פרעג איך איין זאך, וועלכע ישיבה, מען קומט אריין איינס אזייגער נאכן פארברענגען אזא ליל שישי נאכט, קומט מען אריין ס'גייט זיין א שיעור, און יעדער זאל זיין excited, נאר ביי אונז די ישיבה, יעדער געווען excited און איינער פון די טויגליכע פרעגט מיר פארוואס, האב איך געזאגט האסט זיך נישט recorded די ערשטע שעה נאר די לעצטע 20 מינוט. מ'האט אנגעהויבן אריינצוקוקן שנעל אין די קאמפיוטער און מ'האט געזען אז ווען ס'איז געווארן recorded איז געווארן צוטיילט, some reason איז געווארן צוטיילט די סעודה צווישן א שעה און שלש סעודות, און ס'איז יא געווען recorded, און ברוך השם ס'איז געווען recorded, ווייל דארטן איז געווען מיין איך די פרשה פון די עשרת הדיברות וואס איז געגאנגען viral לא תרצח און לא תגנוב. און יענער שיעור איז געווען פייער, און איך גלייב נישט אז איינס ביינאכט וואלט איך עס איבערגעזאגט מיטן זעלבן פייער, ס'האט דער אייבערשטער ממש געגעבן א סייעתא דשמיא. וועגן דעם דארף איך נאכאמאל double check ן מאכן זיכער ס'איז record, די mic ארבעט, אלעס ארבעט, ברוך השם. שכוח פאר אלע טויגליכע, איך געב איבער א געוואלדיגע שכוח, א שכוח ווייל דאס איז ממש די בריח התיכון פון דעם שיעור חק לישראל, אז טאמער ס'איז נישט דא דאס ווייס איך נישט, איך וואלט שוין מסתם אויפגעגעבן היפש אפאר מאל, און איך וואלט שוין מסתם געמאכט אסאך mistakes, אבער שכוח פאר ענק, און דאס העלפט א team work, דאס מאכט עס צו זיין א success. והבריח התיכון, דער מיטלסטער ריגל בתוך הקרשים אין די ברעטער, מבריח מן הקצה לקצה, האט אריינגעריגלט פון אן עק וואנט ביז צו אן אנדערע עק וואנט. אזא בריח התיכון פון מזרח צפונית ביז מזרח דרומית, און אזוי טוט מען מיט אלע דריי זייטן. ואת הקרשים תצפה זהב ואת הקרשים און די ברעטער תצפה זהב, זאלסטו באדעקן מיט גאלד ואת טבעותיהם און אירע רינגלעך, זייערע רינגלעך, תעשה זאלסטו מאכן פון גאלד בתים לבריחים, די רינגען זאלן זיין האלטערס פאר די רינגלעך וציפית את הבריחים זהב, און זאלסט באדעקן די רינגלעך מיט גאלד, והקמת את המשכן, זאלסט אויפשטעלן די משכן כמשפטו אזוי ווי זיין דין, אשר הראיתי בהר וואס איז פאר דיר געוויזן געווארן אויפן בארג, ועשית פרוכת, זאלסט מאכן א פארהאנג תכלת וארגמן, פון בלוי וואל פון purple וואל תולעת שני און רויטע פאדעם ושש און לינען, משזר, צוזאמענגעדרייט, משזר, משזר sound אונגאריש, ניין? משזר, מאדזשאר, משזר איז א אנדערע זאך, משזר צוזאמגעדרייט, יעדן פארן זאל זיין צוזאמגעדרייט זעקס מאל, און נאכדעם אלע פיר צוזאמען. מעשה חושב יעשה אותה כרובים, א מייסטער ארבעט יעשה אותה זאלט איר מאכן כרובים די צורה און די געשטאלטן, ונתתה אותה, און זאלסט איר געבן די פרוכת על ארבעה עמודי שטים אויף פיר זוילן פון די טענעם האלץ מצופים זהב באדעקט מיט גאלד וויהם, וויהם זייערע האקן, זייערע וואוון, זהב זאל זיין פון גאלד, ארבעה אדני כסף אויף פיר שוועלן פון זילבער, ונתתה את הפרוכת תחת הקרסים, זאלסט געבן דעם פארהאנג אונטער די העקלעך מבית השמן, דו זאלסט ברענגען דארט מבית הפרוכת, פון אינעווייניג פון דעם פארהאנג את ארון העדות, די ארון פון די לוחות והבדילה, און די פרוכת וועט מאכן א אפשייד, א פרוכת, די פרוכת וועט זיין א אפשייד, לכם פאר ענק, בין הקודש, צווישן די הייליגע משכן, ובין קודש הקדשים און פון דעם גאר הייליגן, דאס מיינט די קודש הקדשים. ונתתה את הכפורת, און זאלסט לייגן דעם, געבן דעם דעק על ארון העדות אויף דעם ארון פון דעם לוחות בקודש הקדשים אין די קודש הקדשים. ושמת את השלחן, דו זאלסט לייגן דעם שלחן מחוץ לפרוכת, פון דרויסן פון די פארהאנג ואת המנורה און די מנורה נוכח השלחן, אקעגן דעם טיש, על צלע המשכן תמרן אויף די דרום זייט פונעם משכן, והשלחן תתן על צלע צפון, און די שלחן זאלסטו געבן אויף די זייט צפון. ועשית מסך. זאלסט מאכן א פארהאנג לפתח האוהל פון דעם אריינגאנג פונעם געצעלט, תכלת וארגמן, פון בלוי וואל און purple וואל ותולעת שני, און פון רויטע פאדעם ושש, און לינען משזר, צוזאמענגעדרייט, מעשה רוקם, א ווערק פון א נייער. ועשית ועשית למסך חמשה עמודי שיטים, זאלסט מאכן פארן פארהאנג פינף זוילן פון טענענהאלץ וצפית אותם זהב זאלסטו באדעקן מיט גאלד, וויהם זהב די זייערע האקן זאל זיין פון גאלד, ויצקת להם זאלסט גיסן פאר זיי חמשה אדני נחושת פינף שוועלן פון קופער. קאפיטל כ"ז. ועשית למזבח, זאלסט מאכן א מזבח, עצי שיטים פון טענענהאלץ חמש אמות אורך, פינף איילן די לאנג וחמש אמות רוחב, פינף איילן די ברייט רבוע, square, פירעקיג, יהא המזבח זאל זיין די מזבח, ושלש אמות קומתו און דריי איילן זאל זיין די הויכקייט ועשית קרנותיו על ארבע פנותיו, זאלסט מאכן זיינע עקן אויף זיינע פיר ווינקלען, ממנו תהיינה קרנותיו, קרנותיו איז corners, corners קומט פון די ווארט קרנותיו, פון אים אליין זאלן זיין זיינע עקן וצפית אותה, און זאל זיי איבערדעקן מיט נחושת מיט קופער, ועשית צורותיו. דו זאלסט מאכן זיינע קעסלעך לדשן אויפצוטון זיין לדשן די אש, דורך עס אריינשטעלן אינעם קעסל, ויהיו אויף זיינע שאוולען ומזרקותיו און זיינע בעקן צו שפריצן דאס בלוט, מיט זיי ומזגלותיו זיינע גאפלעך ומטחותיו און זיינע פאנען, כל כליו תחת נחושת אלע זיינע אויבערדערמאנטע כלים זאלסטו מאכן פון קופער, ועשית לו, זאלסט מאכן פאר אים מכבר אזוי ווי א זיפ, מעשה רשת, א ווערק פון א נעץ, היינט אין אפילו אין ארץ ישראל זיי פרובירן צו זאגן די ווארט net, וויאזוי זאגט מען עס? רשת, די רשת, די רשת איז די נעץ. היינט זאגט מען די net, אויב מען זאגט אינטערנעט חלילה וחס. רשת, די רשת. אבער דאס איז אלעס גנב'ענען זיי פון אונז. נחושת פון קופער, ועשית זאלסט מאכן אלע רשת, זאלסט מאכן אויף דעם נעץ ארבע טבעות נחושת, פיר רינגלעך פון קופער על ארבע קצותיו, אויף זיינע פיר עקן, ונתתה אותה, זאלסט איר געבן די רשת, תחת כרכוב המזבח אונטער ארומלויף פונעם מזבח, ממטה פון אונטן והיתה הרשת און דאס נעץ זאל זיין עד חצי המזבח, ביז די האלב פון מזבח, ועשית בדים למזבח זאלסט מאכן שטאנגען פארן מזבח, בדי עצי שיטים שטאנגען פון טענהאלץ, וצפית אותם נחושת זאלסט זיי באדעקן מיט קופער, והובאו את בדיו בטבעות, און זאלסט ווערן זאל ווערן געברענגט זיינע שטאנגען בטבעות אין זיינע רינגען, והיו הבדים די שטאנגען זאל זיין על שתי צלעות אויף די צוויי זייטן המזבח פונעם מזבח, בשאת אותו מען וועט אים טראגן, נבוב לוחות תעשה אותו, הוילע טאוולען זאלסטו אים מאכן דעם מזבח, אשר הראיתך אזוי ווי איך האט דער אייבערשטער האט דיך געוויזן בהר, אויפן בארג כן יעשה זאלסטו אזוי זאלסטו טון, ועשית, און דו זאלסט מאכן את חצר, את חצר המשכן, דעם הויף פונעם משכן לפאת נגב תימנה צו דער זייט פון דרום, קלעים, לפאת נגב תימנה, קלעים לחצר, אומהענגען פארן הויף, שש משזר, לינען צוזאמגעדרייט מאה באמה אורך הונדערט איילן די לענג, לפאה אחת פאר מיינע פאר די איינע זייט, ועמודיו עשרים און זיינע זוילן 20, ואדניהם עשרים נחושת, און זיינע שוועלן 20 פון קופער, וויי העמודים וחשוקיהם כסף, דער האקן פון די זוילן און זייערע ארומגארטלונג זאל זיין פון זילבער, וכן לפאת צפון באורך קלעים מאה אורך. אזוי אויך אין די זייט פון צפון אין די לענג, קלעים מאה אורך אומהענגען 100 איילן די לאנג, ועמודיו עשרים זיינע זוילן 20 ואדניהם עשרים זיינע שוועלן 20 נחושת פון קופער, וויי העמודים די האקן פון די זוילן וחשוקיהם און זייערע ארומגארטלונגען כסף פון זילבער, ורוחב החצר לפאת ים די ברייטקייט פונעם הויף לפאת ים אין די זייט פון מערב זייט, קלעים אומהענגען חמשים אמה 50 איילן, עמודיהם עשרה זייערע זוילן 10 ואדניהם עשרה און זייערע שוועלן 10, ורוחב החצר די ברייטקייט פונעם הויף לפאת קדמה מזרחה צו די זייט פון מזרח חמשים אמה 50 איילן, עשרים אמה עס חמשים אמה וחמש עשרה אמה און 15 אמות קלעים זאל זיין אומהענגען לכתף צו די איין זייט פון דעם אריינגאנג פונעם משכן, עמודיהם שלשה זייערע זוילן דריי ואדניהם שלשה און זייערע שוועלן דריי. ולכתף השנית אין די צווייטע זייט פון דעם אריינגאנג חמש עשרה קלעים 15 איילן אומהענגען ועמודיהם זייערע זוילן שלשה ואדניהם שלשה זאל זיין דריי און זייער שוועלן דריי, ולשער החצר מסך עשרים אמה, און פארן טויער פון הויף א פארהאנג פון 20 איילן תכלת וארגמן, תכלת וארגמן, ותולעת שני, blue וואל און purple וואל, און רויטן פאנען ושש און לינען משזר צוזאמגעדרייט, מעשה רוקם, א ווערק פון א נייער, עמודיהם ארבעה, זייער זוילן זאל זיין פיר, ואדניהם ארבעה, זייער שוועלן פיר, כל עמודי החצר סביב מחשוקים כסף, אלע זוילן פונעם הויז זאלן זיין ארום און ארום, מחשוקים כסף ארומגעגארטלט מיט זילבער, וויהם כסף זייערע האקן פון זילבער, ואדניהם נחושת, און זייערע שוועלן פון קופער, אורך החצר, מאה באמה, ורוחב חמשים בחמשים, די לענג פונעם גאנצן הויף זאל זיין 100 איילן, ורוחב און די ברייט חמשים בחמשים 50 איילן אויף 50 איילן, וקומה און איר הויכקייט חמש אמות פינף אמות, שש די אומהענגען זאלן זיין געמאכט פון לינען, משזר צוזאמגעדרייט פעדעמער, ואדניהם נחושת און זייערע שוועלן פון קופער, לכל כלי המשכן, די אלע כלים פון משכן, למשל די האמערס און אלע זאכן, בכל עבודתו, און זיין גאנצע ארבעט פון אויפשטעלן די משכן. און צו נעמען די משכן, וכל יסודותיו, און אלע זיינע נעגל, וכל יסודות החצר, און אלע נעגל פונעם הויף, נחושת, אלעס געמאכט פון קופער. ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת, חי העולם וחי ברוך אתה ה' נותן התורה. מיט דעם האבן מיר געענדיגט פרשת תרומה, וואס איז די building פון די משכן, און אז מען האט די משכן רוהט די שכינה, און אז מען וויל די שכינה זאל רוען אין זיך דארף מען האבן אזא internal spiritual משכן אינעווייניג אין זיך, טאמער פילט מען אז די שכינה קען נישט רוען ביי זיך ווייל מען האט issues פון situations, קען מען עס דאס זייער שיין אויסקלינען און לאזן אריין די שכינה אין זיך. די שכינה קען נישט רוען ווען ס'איז דא מחלוקת, די שכינה קען נישט רוען ווען ס'איז דא גאווה, און ווען מען לאזט עס גיין, you surrender, you let go, you be a little bit humble, וואס געשענט איז אז פלוצלינג זעט מען ושכנתי בתוך בני ישראל, אזוי ווי די הפטורה ענדיגט זיך, ולא אעזוב את עמי ישראל, איך וועל נישט פארלאזן מיין פאלק ישראל. און אזוי גייען מיר צו אריין, פון די נעכטיגע 26 פסוקים גייען מיר יעצט אריין אין די 26'סטע מינוט, און מיר האבן געענדיגט דעם פרשה פון תרומה, און מיר גייען אריין משניות, מסכת פרה, פרק ט', פרה אדומה, מען דארף זיך שוין גרייטן פאר דעם, מען דארף דאך האבן די אפר הפרה כדי מען זאל קענען ארויפגיין אויפן הר הבית צו בויען די בית המקדש, נו, אז מען וויל בויען די בית המקדש דארף מען זיין ריין, מען קען נאר זיין ריין אויב מען גייט ברענגען די פרה אדומה, מען גייט מאכן די אפר הפרה, וויאזוי גייט מען עס טון דארף מען לערנען די הלכות. זאגט די משנה, צלוח פרה, פרה פרק ט', אויך גייט מען לערנען שבת זכור גייט קומען coming up שפעטער, גייט מען אויך ליינען זאת חוקת התורה פון די פרה, so אונז זעמער אלע connected יעצט מיט די פרשה מיט די פרה, פרה איז, פלעגט מען זאגן פר איז פורים רב, יא? פלעגט מען זאגן, אדער פעסטער רבי, okay. זאגט די הייליגע משנה, צלוחית, א קריגעלע וואסער וואס איז שוין געווארן מקודש, ס'איז שוין אויסגעמישט מיט אש, ס'איז שוין ready to go, שנפל לתוכה מים כלשהן, ס'איז אריינגעפאלן אביסל אנדערע וואסער וואס איז נישט כשר צו שפריצן, רבי אליעזר אומר, יזה שתי עזיות, אז זיי שפריצן צוויי, אדער just in case, פארשטייסט אז איינע פון די איז דא זיכער די ריכטיגע. וחכמים פוסלין, חכמים זאגן no, no, ווייל די חכמים האלטן אז הזאה צריכה שיעור, דאס מיינט די שפריצן דארף האבן א שיעור, ממילא וויבאלד דא איז שוין דא included איינס פון די outside, האט עס נישט, קען זיין ס'האט נישט די complete שיעור, איז נישט גוט. ממילא איז עס פסול. ירד לתוכה טל, אויב ס'איז אריינגעפאלן אין די קריגל אש וואסער, טל, טוי, וואס דאס איז פסול צו שפריצן. רבי אליעזר אומר נאך א מורא'דיגע idea, יניחנו בחמה, וואס געשעט מיט טל? טל גייט צוריק ארויף ווען די וואלקן קומט צופרי, ברענגט עס צוריק ארויף, לייג עס דעמאלטס ארויס, וועט עס ארויפברענגען דעם טל. והטל עולה און ס'וועט ארויפגיין. חכמים פסל'ן, חכמים זאגן ניין, פארוואס? ווייל חכמים האבן געהאלטן אז די טל גייט נאר ארויף פון אנדערע פלעצער, נישט ווען ס'איז שוין געמישט מיט וואסער, אויב ס'איז אויף גראז, אויב ס'איז אויף כ'ווייס. נפל לתוכה משקה, אויב ס'איז אריינגעפאלן אינעווייניג איינע פון די זיבן משקים, דאס הייסט געטראנקען, או מי הפירות אדער fruit juice, וואס איז פסול צו שפריצן, יערה, זאל מען אויסגיסן די גאנצע וואסער וצריך לנגב, מען דארף עס גוט אויסוואשן און אויסווישן. אויב עס איז אריינגעפאלן דיו, טינט, קומץ וקנקנתום, אויך א אנדערע מין טינט, וכל דבר שהוא רושם, אדער יעדע זאך וואס לאזט איבער א צייכן וואס האט א dye, דיו dye, אה, דיו dye, dye איז א טינט, דיו, טויגליך לייגט עס צו צו די זאך. יערה, זאל מען עס אויסגיסן די גאנצע וואסער ואין צריך לנגב, מען דארף עס נישט אויסוואשן ווייל מען קען זען אויב עס איז געבליבן דערפון ווייל עס איז colorful. משנה בית, נפל לתוכה, אויב אין די קריגל אש וואסער איז אריינגעפאלן שקצים רמסים, א mosquito אדער א פליג, ונתבקעו, און די ווערים זענען אויסגעשפאלטן געווארן אין וואסער, מילא האט זיך אריינגעמישט פון זייער פליסיגקייט אין די אש וואסער, או שנשתנו מראיהם אז ס'האט זיך געטוישט זייער color אדער די look פון די וואסער, פסולים איז די אש וואסער פסול. כפישת, דאס איז אריינגעפאלן א קריגל, א כפישת איז א שווארצע ווארעם, בין כך ובין כך פסולת, סיי ס'האט זיך געשפאלטן סיי נישט, איז עס פסול. מפני שהיא כשפופרת, ווייל ס'איז אזוי ווי א רער און ס'אבזארבט וואסער. רבי שמעון רבי אליעזר בן יעקב אומר, הדירה, עס איז אויך א מין ווארעם, והכינה און א מין לייז, שבתבואה וואס איז אין תבואה, כשרים איז כשר, מפני שאין בהם ליחה, ס'האט נישט קיין פייכקייט, אפילו עס זענען אויפגעפלאצט גייט נישט ארויס פון זיי קיין פייכקייט און ס'ווערט נישט included אין די וואסער, קענסט נאר ארויסנעמען ארויסוואגן און פערטיג. משנה ג', שתת מהן, אויב מ'האט פון דעם אש וואסער געטרינקען, ווער? בהמה או חיה, א בהמה אדער א חיה געטרינקען, פסולים ווערט עס פסול, ווייל ווען מ'טרינקט, גייט ארויס פון זייער מויל אויך saliva, שפייעכץ, און ס'ווערט אריינגעמישט אין דעם. כל העופות, אלע עופות אויב זיי טרינקען פון קריגל פוסל איז פסול, חוץ מן היונה. דער טויב וואס ער טרינקט, ווערט דאס וואסער נישט פסול, פארוואס? מפני שהיא מוצצת, ווייל זי, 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 אזוי ווי א שטרוי, זי, זי, זי suck ט עס אריין, נישט אז זי לעקט עס. כל השרצים, אלע שרצים וואס טרינקען פון קריגל אינו פוסל מאכט עס נישט פסול, חוץ מן החולדה, די ראץ, די וויזעלע, מפני שהיא מלקקת, ווייל זי לעקט עס. מלקקת? מ'לעקט. אה. מורא'דיג. עס שטעקט עס שטעקט אריין די צונג. גמליאל אומר אף הנחש, אויך די שלאנג מאכט פסול'ע וואסער, מפני שמקיאה, ווייל עס ברעכט עס אויס, די וואסער וואס גייט וואס גייט אריין. עס איז די שפייעכץ פון די ווען די צונג פון א נחש גייט גייט אריין, ס'גייט אריין פון די גיפט אויך. רבי אליעזר אומר אף העכבר אויך די מייזעלע. גייט אויך, די שפייעכץ גייט צוריק אריין אין וואסער, ממילא מאכט זי פסול די וואסער אויב זי האט געטרינקן דערפון. משנה ד', החושב על מי חטאת לשתות. איינער טראכט וועגן אש וואסער צו טרינקן, ר' אליעזר אומר, פסול, ווייל די מחשבה אליינס פסל'ט עס. די תוס' יום טוב זאגט אז מיטן טראכטן מיינט מען אז ער האט געזאגט. רב שיע אומר, רב שיע זאגט כשיטה, עס ווערט פסול נאר ווען ער בייגט איין די קריגל וואסער צו טרינקן, אבער די מחשבה אליינס פסל'ט נישט. אמר רבי יוסף, במה דברים אמורים, במים שאינם מקודשים די וואסער איז נאך נישט מקודש, מען האט נאך נישט אריינגעלייגט אין די אש, אבל במים מקודשים אויב די וואסער איז שוין יא מקודש, מען האט שוין אריינגעלייגט די אש, רבי אליעזר אומר כשיטה, אז ס'ווערט נאר פסול ווען מען בייגט איין די קריגל צו טרינקן, רב שיע אומר כשישתה נאר ווען מען טרינקט. ואם גרגר, אויב ער האט געטרינקען אזוי, אזוי ווי איך touch נישט די מויל ליפן אזוי, כשר האלט עס כשר ווייל ס'איז גארנישט אריינגעגאנגען אין אים. משנה ה. מי חטאת שנפסלו, וואסער וואס איז אויסגעמישט מיט אש, וואס איז פסול געווארן צוליב any פסול וואס מ'האט אויסגערעכנט, לא יגבנם בטיט, טאר מען דערמיט דעם וואסער נישט קנעטן קיין ליים, שלא יעשם תקלה לאחרים, מ'זאל נישט מאכן אז די וואסער זאל זיין א שטרויכלונג פאר אנדערע. מ'גייט לערנען שפעטער אז די אש וואסער אפילו אויב ס'איז געווארן פסול צו שפריצן, טוט עס נאר ווייטער מטמא זיין במגע ובמשא, אזוי ווי כשר'ע אש וואסער, וועגן דעם אויב א מענטש וועט אנרירן דעם ליים נישט וויסנדיג אז ס'איז אריינגעמישט דערין אש וואסער, און נאכדעם וועט ער גיין אנרירן תרומה, וועט ער זיי מטמא זיין. רבי יהודה אומר, בטלו, די אש וואסער ווערט בטל, און נאכן קנעטן מיט ליים איז די אש וואסער אפילו נישט פסול מער נישט מטמא. פרה ששתתה מי חטאת, א קו וואס האט געטרינקען אש וואסער. בשרה טמא מעת לעת, איר פלייש ווערט טמא פאר מעת לעת. רבי יהודה אומר, בטלו במעיו, די וואסער איז תיכף געווארן בטל אין די געדערים, ווייל ס'איז שוין אריין אין די פלייש, ס'איז נישט טמא, ווייל מ'האט איר געשחט'ן גלייך נאכן טרינקן. משנה ו', מי חטאת, וואסער אויסגעמישט מיט אש ואפר חטאת, און א אש פון פרה אדומה, לא יעבירם, זאל מען נישט אריבערפירן בנהר אין א טייך ובספינה אין א שיף, ולא ישיטם על פני המים, מ'זאל נישט אריבערשווימען מיט זיי איבערן וואסער, ולא יעמוד בצד זה, מ'זאל נישט שטיין אין איין זייט פון די וואסער, פון טייך, ולא יזרקם מצד זה, און זיי אריבערווארפן די כלים מיט וואסער אדער אש צו די אנדערע זייט פון טייך. ווייל מען דאס איז אויך גוזר געווען אויף יעדע זאך וואס איז ענליך צו א שיף וואס גייט איבער וואסער, אבל עובר הוא במים, אבער ער אליינס מעג זיי אריבערטראגן דורך אריבערגיין צו פיס אין וואסער עד צווארו ביז צו זיין האלז. עובר הוא הטהור לחטאת, דער מענטש וואס איז טהור צו פרה אדומה מעג ארומגיין אין טייך מיט א שיף, וידיו כלי ריקם, און מיט זיין האנט האלט ער א ליידיגע כלי, הטהור לחטאת ווען טהור וואס איז טהור צו פרה אדומה זאכן, ובמים שאינם מקודשין און אויך וואסער וואס איז נישט מקודש, מען האט נאכנישט אריינגעלייגט דערין דאס אש. משנה ז', אפר כשר, כשר'ע אש פון די פארברענטע פרה אדומה, שנתערב, וואס איז געווארן פארמישט באפר מקלה, מיט רעגולער אש, הולכין אחר הרוב לטמא, גייט מען לויט די רוב צו מטמא זיין, ואין מקדשין בו, מען טאר נישט מקדש זיין מיט דעם די אויסגעמישטע אש, רבי אליעזר אומר מקדשין בכולם, מען קען יא מקדש זיין אלעס. משנה ח', מי חטאת, וואסער אויסגעמישט מיט פרה אדומה אש שנפסלו, וואס איז געווארן פסול צו שפריצן, למשל אויב די color איז געווארן אנדערש, איז פארענדערט געווארן, מטמאין את הטהור לתרומה, און איז מטמא א מענטש וואס איז טהור צו תרומה. בידיו, סיי ער האט אנגערירט די פסול'ע מיט זיינע הענט, ובגופו און סיי מיט זיינע body, ואת הטהור לחטאת, און אויב א מענטש וואס איז טהור צו די פרה אדומה, האט אנגערירט דעם וואסער, לא בידיו ולא בגופו, ווערט ער נישט טמא צום פרה אדומה, אויב ער האט אנגערירט די וואסער מיט זיין הענט אדער מיט זיין body. נטמאו, אויב די אש וואסער איז געווארן טמא למשל א טויטע שרץ האט עס אנגערירט, מטמאין את הטהור לתרומה, איז ער מטמא דעם מענטש וואס איז טהור צו תרומה, בידיו מיט זיינע הענט ובגופו און מיט זיין גוף. ואת הטהור לחטאת, אויב א מענטש וואס איז טהור צום פרה אדומה האט אנגערירט די טמא'נע אש וואסער ווערט ער טמא בידיו מיט זיין הענט, אבל לא בגופו נישט מיט זיין body. משנה ט', אפר כשר, די כשר'ע פרה אדומה אש, שנתנו על גבי המים וואס מ'האט אים אריינגעלייגט וואסער שאינן ראויין לקדש וואס איז נישט גוט מקדש זיין, למשל, ס'איז נישט געווען קיין קוואלעדיגע וואסער, מטמא את הטהור לתרומה, זענען זיי מטמא די מענטש וואס איז טהור צו תרומה בידיו סיי האט אנגערירט מיט זיין הענט בגופו סיי מיט זיין body, את הטהור לחטאת, אויב די מענטש וואס איז טהור צו פרה אדומה האט אנגערירט די וואסער, ווערט ער נישט טמא לגבי פרה אדומה לא בידיו נישט מיט זיינע הענט, ולא בגופו נישט מיט זיינע body. כ'בין נישט מקנא דער וואס האט עס צוגעהערט אין 1.5, ווייל איך גלייב נישט אז פארשטאנען קיין ווארט, welcome אין רעגולער speed האט מען עס געהעריג פארשטאנען, but יעדער איינער איז welcome אריינצוקוקן אינעווייניג און אריינקוקן טיף און זעהן אלע הלכות פערפעקט פערפעקט און עס דורכלערנען מיט די גאנצע זאך מיט די ברטנורא און עס enjoy ען. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת נדה דף י"ז עמוד א', ובודקין מטותיהן במילי פרווה. מען האט געלערנט אין די ברייתא אז די פרויען פון בית מונבז פלעגן זיך בודק זיין מיט cotton, ז רש"י זאגט cotton, cotton, מתוך שהוא לבן נראית בו טיפה כשל חרדל, שנכנין צמר נקי רך, אדער א soft wool, אדער cotton אדער וואל, פקילין זאגט ער איז cotton. די איינציגסטע וואס זאגט cotton, ק ו ט ו נ. מסייע ליה לשמואל, איז א ראיה צו די דין וואס שמואל האט געזאגט, דאמר שמואל, שמואל האט געזאגט, אין בודקין את המיטה, מ'קען נישט מאכן קיין בדיקה מיט סיי any linen, אלא בפקולין נאר מיט cotton, או בצמר נקי ורך, אדער מיט ווייכע, מיט ווייסע וואל וואס איז ריין און ווייך. אמר רב, האט רב געזאגט, היינו, יעצט פארשטיי איך שוין, דכי הוה הצל ווען איך בין דארט געווען אין ארץ ישראל, בערבי שבתות, ערב שבת, הוה אמרי פלעגט מען זאגן דארטן, מאן בעי פקולא בנהמא, ווער דארף האבן cotton פאר די ברויט? לא ידענא מאי קאמרת, וואס איז ברויט? וואס רעדסטו פון ברויט דא? האט ער געכאפט יעצט, אה, עס איז געווען אזא nickname, ברויט, האט ער געמיינט צו זאגן פאר דער וואס דארף עס האבן. אמר רבא, האט רבא געזאגט, הני סככי דכותנא, אלטע פלאקסענע קליידער, מעלי לבדיקה איז די בעסטע זאך פאר א בדיקה. פרעגט מען איינער, והא תנא דבי מנשה, מען האט דאך געלערנט אין ישיבה פון בני מנשה, אין בודקין את המיטה, מען טאר נישט מאכן קיין בדיקה לא באד. אדום, נישט מיט קיין רויטע לינען, ולא בעי שחור, נישט מיט קיין שווארצע לינען, ולא בפשתן, נישט קיין פלאקסענע לינען, אלא בפקולין, נאר מיט cotton, ווייסע cotton, או בצמר נקי רך, אדער ווייכע וואל. So, וויאזוי איז שווער, איז שווער אויף רבא וואס האט מתיר געווען צו בודק זיין מיט פלאקסענע לינען, שטייט דאך קלאר אז מען זאל נישט. אז די גמרא איז צוויי אנדערע מין פלאקסענע, לא קשיא איז נישט שווער, ס'איז נאר מ'רעדט דא פון צוויי אנדערע. הא, דאס וואס מ'האט געלערנט ביי מנשה, אז מ'טאר נישט בודק זיין מיט פלאקס, בקיתונא רעדט מען מ'איז בודק מיט די פלאקס אליינס, ווייל דאס איז נישט ווייס, ס'איז נאך אזוי ווי ס'איז unbleached. הא, אבער וואס רבא זאגט במנא דקיתונא רעדט מען זיך שוין פון אלטע ווייסע פלאקסענע קליידער וואס איז שוין אויסגעוואשן און ס'איז clean, זיי זענען כשר צו נוצן פאר בדיקה. ואיבעית אימא, הא והא במנא דקיתונא, ביידע רעדט מען שוין פון פלאקסענע קליידער, נאר הא בחד דאס איז נאך ניי און ס'איז נאכנישט אזוי ווייס אויסגעוואשן, און הא בסחקא דאס איז שוין אויסגעוואשן און ס'איז pure white ממילא איז עס בעסער. זאגט דער הייליגער זוהר, און דער זוהר איז נאך אלץ פון יתרו פ ט, וואס גייט continue ען וואס געשען ביי רעוא דרעוין, דארט ווי ס'שטייט אין זוהר הקדוש תא חזי בכל שיתא יומא דשבתא כמתא שעתא דמנחה דצלותא צלותא דמנחה דינן תקיפא שלטין אבל ביומא דשבתא כמתא שעתא דמנחה דצלותא רעוא דרעוין אשתכח. So גיימער continue ען תנא, אונז האמער געלערנט בהאי יומא, אין יענעם טאג דאורייתא מתעטרא בה, וואס די תורה באקרוינט זיך מיט דעם, דאס רעדט מען שבת קודש, וואס די תורה באקרוינט זיך מיט דעם, מתעטרא בכולא, באקרוינט זיך עס מיט אלעם אזוי ווי צום גיימער יעצט לערנען, בכל אינון פקודין, מיט אלע מצוות, בכל אינון גזירין ועונשין, באקרוינט זיך מיט אלע גזירות און אלע שטראפן, בשבעין אנפין דנהורא, מיט אלע 70 צווייגן פון ליכטיגקייט, דזוהרין וואס שיינען מכל סטרא וסטרא פון אלע זייטן, וואס הייסט דאס הייסט 70 צווייגן וואס שיינען לייכטן, מיינט שבעים פנים לתורה, ס'איז זיבן faces, וואס הייסט א face? א face לייכט, פנים מאירות, א פנים לייכט, ווען א מענטש איז back to back לייכט ער נישט, איז ער פארקערט, ווען א מענטש איז פנים אל פנים אזוי ווי די כרובים שיינט עס, איז דא די פנים 70 פנים לתורה, די תורה האט 70 וועגן וויאזוי צו לייכטן, און עס קומט די שבת, מאן חמאי, ווער ס'קען זעהן אנפין די הייליגע אנפין די די צווייגן פון ליכטיגקייט דנפקין וואס קומט ארויס בכל אנפא ואנפא, פון יעדע פון די אלע וואס קומט ארויס פון די 70 פון די הונדערטער און טויזנטער אורות וואס קומען ארויס פון זיי, חמשא קיימין בגולנא, פינף אזעלכע זוילן קומען ארויס פון תוך דעם פון דעם בוים, כולהו אנפין בהו אחידן, אלע קומען, אלע וואס קומען ארויס פון דעם זענען אנגעכאפט אין דעם, מאן חמאי ווער עס קען, אינון תרעין די טויערן, די זע ווער עס קען זען די טויערן, דמתפתחין וואס עפענען זיך אויף, בכל סטר וסטר, אין יעדע זייט עפענען זיך אויף אלע טירן, כולהו מזדהרין, אלע שיינען, אלע לייכטן, ונהרין זיי שיינען בנהי נהורא, מיט די ליכטיגקייט וואס איז אור הבינה, דנפק וואס גייט ארויס, ולא פסיק און ס'ענדיגט זיך נישט האקט זיך נישט איבער, קל כרוזא דנפק, א קול וואס רופט אויס און עס גייט ארויס, און זאגט אזוי, אתערו קדישא עליונא, וועקט זיך אויף הייליגע, הויכע, הויכע הייליגע פון אויבן, אתערו, וועקט זיך אויף עמא קדישא הייליג פאלק, דאתבחרו, וואס איז אויסגעוועלט געווארן לעילא ותתא פון אויבן און פון אונטן, אתערו, וועקט זיך אויף, חדוותא, דאס הייליגע שמחה, לקדמת מאריכם פארן הייליגן באשעפער, אתערו, וועקט זיך אויף בחדוותא שלימותא מיט א גאנצע שמחה, אזדמנו. אוי, יעצט קומט אנגעגרייט דא בתלת חדוון מיט די דריי שמחות, וועלכע דריי שמחות? די תלת אבהן פון די דריי טאטעס וואס יעדער האט שוין געלערנט גענוג מאל אז דאס אלע דריי סעודות איז כנגד אברהם יצחק ויעקב און דאס האלט מען שלש סעודות, ממילא אונז קומען שוין יעצט דא צוזאמען מיט די עתיקא קדישא און זייער אנפין חקל תהפיכין קדישין. אה רבי יואל אזדמנו לקדמת מהימנותא, עס קומט דאך שוין אקעגן יעצט מיט אזא מינעם די חדוה פון שמחה, דכל חדוותא, די שמחה פון אלע שמחות, דאס זאגט מען א אזכיר און עס איז דאס מהימנותא, די עתידה פון אמונה, אהוי זכאה וואויל איז חלקיכם ענקער חלק, וועמענס חלק? ישראל קדישים, אידישע קינדער וואס זענען הייליג בעלמא דין, סיי אויף די וועלט בעלמא דאתי און סיי אויף יענע וועלט, דא היא ירושא דאס איז ענקער ירושה לכון פאר ענק, מכל עמין פון אלע פעלקער האט מען געגעבן דאס פאר די אידישע קינדער, ולא נתתא איר וועט עס נישט געבן לכל עמי ארצות, נאר פאר אונז אידישע קינדער האט מען עס געגעבן, ועל דא כתיב און אויף דעם שטייט ביני ובין בני ישראל דאס איז צווישן מיך. דער רבונו של עולם זאגט צווישן מיך און בין בני ישראל צווישן די אידישע קינדער. ממילא ווען מען קומט אין שלש סעודות קומט מען שוין מיט א פעקל פון די דריי טעג פון די דריי סעודות פון שבת, מען טונט אריין אין א גאר הייליגע level, מען קען אריין טונען דעמאלטס אין אזעלכע ליכטיגקייטן, און מיט דעם פארשטיי מען פארוואס מען מאכט צו די lights ביי שלש סעודות, ווייל די ליכטיגקייט וואס אונז האבן שוין אנגעזאמלט פון די 70 אורות שיינט אזוי שטארק, אז די lanterns, די fluorescents איז נאר א distraction, אונז דארפן צוגיין straight צו די holy light. זאגט דער הייליגער רמב"ם הלכות שבת פרק ו', אומר ישראל לגוי, א איד מעג זאגן פאר א גוי בשבת און שבת לעלות באילן ארויפצוגיין אויפן בוים, נארמאל טאר מען נישט הייסן אז זאל ארויפגיין, אבער דא רעדט מען פארוואס, או לשוט אדער דורכשווימען על פני המים אויפן וואסער, פארוואס? כדי להביא לו שופר, כדי אים צו ברענגען א שופר ראש השנה, או סכין אדער א מעסער למילה פאר א מילה, או מביא לו מחצר לחצר אדער ברענגען פון איין הויף צום אנדערן הויף, שאין עירוב ביניהם וואס איז נישטא קיין עירוב דארט, אדער מים חמים, הייס וואסער, להרחיץ בהם קטן, כדי צו באדן מיט דעם א קליין קינד וואס האט צער, און מצטער וואס איז צער פון די מילה, וכן כל כיוצא בזה, און אויך יעדע זאך וואס מען מעג זאגן צו א גוי זאל טון שבת פאר אים אן איסור מדרבנן. סעיף ב', הלוקח בית בארץ ישראל מן הגוי, איינער וואס האט געקויפט א הויז אין ארץ ישראל פון א גוי, איז דא א הלכה אזוי, מותר לו לומר לגוי לכתוב לו שטר בשבת, ער מעג זאגן פאר די גוי ער זאל שרייבן אפילו א שבת א שטר אז ער האט פארקויפט די שטוב פון אים אין שבת, שאמירה לגוי בשבת אסורה מדבריהם, ווייל דאס אז ס'איז אסור פאר א גוי צו שרייבן צו זאגן פאר א גוי שבת צו טון א מלאכה, דאס האבן נאר די רבנים גע'אסר'ט, אבער משום ישוב ארץ ישראל, וועגן די מצוה פון ארץ ישראל, מ'זאל זיין באוואוינט ווערן מיט אידן, ס'איז א מצוה ווי ס'שטייט והושבת בה, ווי ס'שטייט דא כ'האב דא א. פונקט היינט האב איך אנגעטון די רעקל וואס איך האב אנגעהאט ביי די שבעה פון מיין ברודער זכותו יגן עלינו, האב איך א magnet וואס ער האט געמאכט, הריני דר בארץ הקודש לשם מצוות ישיבת ארץ ישראל כמו שכתוב בתורה וירשתם אותה וישבתם בה. שטייט וירשתם בה וישבתם בה, ס'איז א מצוות עשה אז מ'זאל מאכן ישוב ארץ ישראל, און ממילא דאס האפט יעדער איינער, יעדער איד אין די גאנצע וועלט אז מ'זאל שוין זוכה זיין צו קענען ערפילן די מצוה, און און מען ווארט שוין אז משיח זאל אונז שוין קענען פירן ארויף און זאל מקיים זיין די מצוה בדחילו ורחימו, איז במילא די מצוה איז א מורא'דיגע שטארקע זאך, זאגט ער דא דער רמב"ם אז אפילו אין גלות ווען ס'קומט צו אזא צייט און ס'איז דא אזא זאך וועגן ישוב ארץ ישראל מעג מען אין שבת וועגן ארץ ישראל זאל באוואוינט ווערן מיט אידן האבן די רבנים נישט גע'אסר'ט צו זאגן פאר א גוי אז ער זאל שרייבן אפילו אין שבת ער האט פארקויפט פאר די איד די הויז, וגזרו בדבר זה, וכן הלוקח בית מהם בסוריה, דאס רעדט מען שוין נישט פון ארץ ישראל proper, מען רעדט אפילו אין סיריע וואס דוד המלך האט occupied און annexed אז דאס זאל זיין חלק פון ארץ ישראל, איז אויך דא דארטן, און דארטן אפילו מען פירט זיך נאר א טייל פון די מצוות פון ישוב ארץ ישראל, מעג אויך די איד זאגן פאר א גוי ער זאל שרייבן אפילו אין שבת אז ער פארקויפט אין די הויז, שסיריע, ווייל סיריע, כארץ ישראל לדבר זה, האט די זעלבע דין ווי ארץ ישראל ווען עס קומט צו די זאך. זאגט דער הייליגער רבי חיים וויטאל אין ספר שערי קדושה חלק ב', שער ד', אין די מוסר. אמרו רבותינו ז"ל, אונזערע חכמים האבן געזאגט אין מסכת פסחים, כל הכועס, א מענטש וואס ווערט אין כעס, אם תלמיד חכם הוא, אויב ער איז א תלמיד חכם, און באמת א תלמיד חכם, ער האט געלערנט פלייסיג, ער האט חכמה, וואס געשענט איז, אזוי ווי ער ווערט אין כעס, פאראורזאכט ער אז חכמתו מסתלקת ממנו, זיין חכמה ווערט אוועקגענומען פון אים. און אויב ער איז א נביא שטייט ווייטער, ווערט די נבואה אוועקגענומען פון אים, מנלן פון ווי זעט מען דאס? ממשה ואלישע, סיי משה רבינו און סיי אלישע, זעט מען דארט ויקצוף משה על פקודי החיל, משה געצערנט אויף די עלטסטע פון די חיל, און באלד נאכדעם שטייט ויאמר אלעזר הכהן זאת חוקת התורה אשר ציוה משה, זעט מען אלעזר הכהן האט געזאגט דאס. און נאכדעם זעט מען ווייטער ויאמר אלישע חי השם כי לולא פני יהושפט מלך יהודה אני נושא ומעבד עליך ואני רקע, און נאכדעם שטייט וואס גלייך ווייטער ועתה קחי לי מנגן, פארוואס אז ער קען נישט ער דארף זיך אויפלעבן, והיה כנגן המנגן, ער האט געגעבן ער האט געגעבן פאר אים די מוזיק, ותהי עליו יד השם, איז צוריק געקומען די שכינה פון אים, ווייל מען קען נישט מיט קיין כעס, ואמר לה אליהו זכרונו לברכה לרב יהודה, אליהו הנביא האט געזאגט פאר רב יהודה, לא תרתח ולא תחטא, זאלסט נישט בייז ווערן, וועסטו נישט זינדיגן. זייער simple. ווער נישט בייז וועסטו נישט זינדיגן. בזוהר פרשת תצוה, נעקסטע וואכעדיגע פרשה, העט מען זעהן אין פרשת תצוה, אי בר נש כועס, אויב א מענטש ווערט אין כעס, עקר מיניה נשמתא עילאה קדישא, ווערט ארויסגעריסן פון אים די הייליגע נשמה וואס ער האט פון הימל, למישרא באתריה, און די space ווערט vacuumed, און ס'ווערט איבערגענומען מיט וואס? סטרא אחרא. ס'רוהט דארטן סטרא אחרא, די נשמה, די הייליגע נשמה איז נישט דארטן, ווער רוהט דארטן? די סטרא אחרא גייט, קומט, געט זיך א רוק אריין, ודא איהו בר נש דמרי במריה, און אז אז דער מענטש וואס זינדיגט קעגן זיין באשעפער ואסור להתקרב בהדיה, טאר מען זיך נישט דערנענטערן צו אים, ודא איהו טורף נפשיה באפיה, און אויב זאגט מען די פסוק ער רייסט, אויף אים זאגט מען די פסוק ער רייסט ארויס זיין נשמה מיט פון זיך מיט זיין כעס, דטריף נפשיה, די נפש, ווייל מיט זיין כעס פארטרייבט ער זיין הייליגע נשמה, ואשרי בגויה אל זר, און ער מאכט רוען אין דארטן, אל זר, א פרעמדע אפגאט, כי במה נחשב הוא, אויף אים זאגט די פסוק מיט וועם איז מיט וואס איז ער גערעכנט? האבן די חזל געזאגט נישט במה, תקרא במה, אלא במה. אזוי ווי א מזבח צו עבודה זרה, עבודה זרה איקרי, ער אליינס ווערט אנגערופן עבודה זרה, און מאן דמשתעי עמיה, ווער ס'שמועסט מיט אים, כאילו אתחבר לעבודה זרה ממש, כאילו ער האט זיך connected מיט עבודה זרה אליינס, עבודה זרה ממש שרי בגויה, ווייל די עבודה זרה אליינס רוהט אין אים, ואסור להסתכל בעין פנים, מ'טאר אפילו נישט קוקן אויף זיין פנים, ועליה כתיב און אויף דעם שטייט אין פסוק אל תפנו אל האלילים, זאלסט זיך נישט קערן צו די עבודה זרה ועל דא כתיב און אויף דעם שטייט אלהי מסכה, זאלסט נישט מאכן א געגאסענעם אפגאט, לא תעשה לך, זאלסט נישט מאכן פאר דיר, דאס מיינט פון מעטאל, דאס מיינט דיך אליינס, זאלסט נישט מאכן פאר א פרעמדע אפגאט. וכל המתאוין אתזככן, אלע וואס ווערן טמא קענען ריין ווערן פון זייער טומאה. בר מהאי, חוץ פון א מענטש וואס ווערט אין כעס, ער קען נישט ריין ווערן, ער בלייבט א פלעק מיט דעם. בגין דסאיב גופיה מגומה בר, ווייל ער האט זיך מטמא געווען סיי פון אינעווייניג סיי פון דרויסן. ונפשא כולה מסאיב, און זיין נשמה איז אינגאנצן זיין טמא. ואפילו כד אתי בר נש, ועקר לההוא זר מגויה מכל וכל עלמין, אפילו עס זאל קומען א מענטש און וועט אויסרייסן עבודה זרה פון אינעווייניג אינגאנצן אויף אייביג, לבתר אשתדל אתקדשא, נאכדעם וועט ער זיך באמיען צו פארהייליגן, ולמשכא ההיא קדושה, און צוריק אויפציען אויף זיך די הייליגקייט דנשמתא קדישא עליה פון די הייליגע נשמה, כדין ולוואי דיתקדש, הלוואי זאל ער קענען דעמאלטס געהייליגט ווערן, דכיון דערקת מיניה זימנא חדא וויבאלד די נשמה איז שוין איינמאל פון אים אנטלאפן, כמה דיעביד בר נש עול לאתייתא לאתעראי, וויפיל די מענטש וועט שפעטער הארעווען און פיל תשובה טון, וועט די נשמה זיך שוין נישט צוריקקערן אויף איר פריערדיגע ארט מיטן גאנצקייט אזוי ווי פריער, unless מען ווייסט קלאר אז מען גייט אויסרייסן עבודה זרה און מען בויט יעצט אויף דא ברוך שעקר עבודה זרה, ער רייסט אויס עבודה זרה און ער בויט דארטן א הייליגקייט א בית המקדש אין זיך אין הארץ, ועשו לי מקדש, דעמאלטס ושכנתי בתוכם וועט די אייבערשטער רוען, די שכינה וועט רוען, אונז וועלן אלע האבן א זיסע לעכטיגע גוט שבת, ברוך השם לעולם, אמן ואמן, שכוח.